Good morning, students. Today I have to talk about Clostridium botulinum and Clostridium difficile. So first we'll talk to about Clostridium botulinum. So Clostridium botulinum is a gram-positive bacillus. Okay, that means that bacillus has a thick glycopeptide layer which has oval shape. Okay, and it has the bulging spores. That means swelling spores, and there has many spores at the end part of the bacillus, and that spores are situated in the end of the bacillus. That means that spores are present near the end of the bacillus. Okay, so Clostridium botulinum होची गोटे ग्राम पॉजिटिव bacillus जोटे जहाँ कि थिक ग्लाइकोपेप्टाइड लेयर अच्छी एवं से होची ओवल शेप अटे आर स्पोर गुड़ा बल्जिंग अटंती मतलब स्वेलिंग स्पोर्स अटंती आ मेनी स्पोर एंड पार्ट रे रही थांती एवं ए स्पोर गुड़ाक बैक्टेरिया एंड पाखे रही थांती तेणु से सर्फ टर्मिनल पोजिशन रे रही थांती and that bacillus has flagella, that means hair like structure which is helpful for the movement of the bacteria, and it has a non-capsulated, that means there is no capsule present at the outer side of the bacteria, and it is a street anaerobe that does not require any oxygen to growth, and that bacteria grows in the ordinary medium. Ordinary medium is a kind of artificial preparation in which bacteria will be suitable growth and reproduction of microorganism occurs. Okay, so already you know that ordinary media, in the preparation of the ordinary media we take some amount of water in the container and appropriate or choose the right nutrients, and that nutrients like the carbon sources, nitrogen sources, inorganic salt also be used for the preparation of the culture media, and that nutrients should be appropriate concentration and proper proportions. Okay, and we should control the pH value at the medium, and you use the low cost raw material. Okay, for obtaining pure culture we should be the equipment should be sterilized and the workplace should be sterilized. So ordinary in the ordinary media that bacillus will properly grow. Okay, सो ऑर्डिनरी मीडिया तुम जान जे क्लोस्ट्रिडियम बोटुलिनमटा हूँ कौन हुए ये बैसिलसटा हूँ विद टॉक्सिन रे भल भाव ग्रोथ कर पारि थाए. ओके, एवं यह ऑर्डिनरी मीडिया रे ग्रोथ होता है. ऑर्डिनरी मीडिया बोले जोटा कि गोटे आर्टिफिशियल प्रिपरेशन मीडियाटा होता है एवं एथिरे बैक्टेरिया भल भाव ग्रोथ होता है और रिप्रोडक्शन करें. आम साधारणतः ऑर्डिनरी मीडिया को कल्चर मीडिया को तैयारी करने हेल्ले आम गोटे कंटेनर किसी वाटर नवा और अप्रोप्रिएट न्यूट्रिएंट्स नवा. से न्यूट्रिएंट्स भितर कार्बन सोर्सेस थाए, नाइट्रोजन सोर्सेस थाए कि इनर्जिक सल्ट थाए एवं से न्यूट्रिएंट्स अप्रोप्रिएट कनसेंट्रेशन एंड प्रॉपर प्रोपोर्शन रे आम नहीं था से पीएच वैल्यू को आम कंट्रोल कर लो कॉस्ट रॉ मटेरियल यूज कर कल्चर मीडियाटा को भल भाव में इक्विपमेंट को भल भाव में स्टेरिलाइज कर. ओके, that Clostridium botulinum will found in the soil, vegetable, animal manner. soil पाई था, vegetable पाई था, animal manner मध्य पाई था. एवं Clostridium botulinum spores गुड़ाक heat और radiation प्रति बहुत resist हो रही थांती. ओके, क्लोस्ट्रिडियम बोटुलिनम मध्य कौन गोटे एक्सोटॉक्सिन गोटे पॉइजन्स प्रोडक्शन करे जहाँकि रोग सृष्टि करे. ओके, एंड ऑल्सो इट कॉजेस द बोटुलिज्म. सो क्लोस्ट्रिडियम बोटुलिनम कॉजेस द बोटुलिज्म. बोटुलिज्म इज ए सीरियस कंडीशन व्हिच कॉजेस द फाटल एंड ऑल्सो द पैरालिटिक इलनेस. इट कॉजेस द डेथ टू patient and causes the paralysis to the person. That means the person will be the person's loss and impairment their voluntary muscles movement. Okay, व्यक्ति कौन करे तार जो वॉलंटरी मसल मूवमेंट को लॉस करी थाए एवं से वॉलंटरी मसल मूवमेंट मध्य इम्पेयरमेंट हो जाई थाए. ओके, ये क्लोस्ट्रिडियम बोटुलिनम माध्यम रे there are three types of botulism. First is the foodborne botulism, infant botulism, and wound botulism. In the foodborne botulism, the person suffer from the foodborne botulism that when he take
food that contain clostridium toxin. Okay, ବ୍ୟକ୍ତି ଯେତେବେଳେ କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ଟକ୍ସିନ୍ ଯେଉଁ ଖାଦ୍ୟରେ କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ଟକ୍ସିନ୍ ରହିଛି ସେଇ ଖାଦ୍ୟକୁ ଯଦି ସେ ନେଇଯାଏ ସ୍ୱେଲିଂ ବା ଖାଇଥାଏ ସେଥିରେ ତାକୁ ଫୁଡ୍ ବର୍ନ ବଟୁଲିଜମ୍ ହୋଇଥାଏ। ଯେତେବେଳେ ଇନଫାଣ୍ଟ କିଛି ଉଣ୍ଡ ମଧ୍ୟ କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭାବିତ ହୁଏ ସେତେବେଳେ ମଧ୍ୟ ଇନଫାଣ୍ଟ ବଟୁଲିଜମ୍ ଇନଫାଣ୍ଟକୁ ହୋଇଥାଏ। ଏବଂ ବ୍ୟକ୍ତିର ଉଣ୍ଡରେ ଯେତେବେଳେ କ'ଣ ହୁଏ ସ୍ପୋର ଗୁଡ଼ାକ ବହୁତ କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ର ସ୍ପୋର ଗୁଡ଼ାକ ଗ୍ରୋଥ୍ ହୁଅନ୍ତି ଏବଂ ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ଟକ୍ସିନ୍ ସିକ୍ରେସନ୍ ସେ କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ କରିଥାନ୍ତି। ସେତେବେଳେ କ'ଣ ହୁଏ ସେଇ ଜାଗାଟା ବହୁତ କ'ଣ ହୁଏ ନା ଉଣ୍ଡ ବହୁତ ଗଭୀର ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ଶୁଖି ନଥାଏ ସହଜରେ, ସେଇଟା ଉଣ୍ଡ ବଟୁଲିଜମ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ହୋଇଥାଏ। ଓକେ, ସୋ ଏଠି ଆମେ ଜାଣିଲେ ଯେ ବଟୁଲିଜମ୍ ତିନି ପ୍ରକାର ହୋଇଛି, ଗୋଟେ ଫୁଡ୍ ବର୍ନ ବଟୁଲିଜମ୍, ଇନଫାଣ୍ଟ ବଟୁଲିଜମ୍, ଉଣ୍ଡ ବଟୁଲିଜମ୍। ଫୁଡ୍ ବର୍ନ ବଟୁଲିଜମ୍ ଯେତେବେଳେ ବ୍ୟକ୍ତି କ'ଣ ହୁଏ କୌଣସି ଖାଦ୍ୟ ଖାଇଥାଏ ସେ ଖାଦ୍ୟରେ ଯଦି କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ ରହିଥାନ୍ତି ଏବଂ ତାର ଟକ୍ସିନ୍ ମଧ୍ୟ ସେଥିରେ ଥାଏ, ସେଥିରେ ବ୍ୟକ୍ତିକୁ ଫୁଡ୍ ବର୍ନ ବଟୁଲିଜମ୍ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ବ୍ୟକ୍ତି ସେଥିରେ ସିରିୟସ୍ କଣ୍ଡିସନକୁ ଯାଇଥାଏ ଏବଂ ବ୍ୟକ୍ତିର ଡେଥ୍ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥାଏ। ଏବଂ ଇନଫାଣ୍ଟ ବଟୁଲିଜମ୍ରେ ବ୍ୟକ୍ତି ଯେତେବେଳେ କ'ଣ କରେ ନା ତାର କୌଣସି ଇନଫାଣ୍ଟର କୌଣସି ଉଣ୍ଡରେ ଯଦି କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ ରହିଥାନ୍ତି ସେତେବେଳେ ଇନଫାଣ୍ଟ ବଟୁଲିଜମ୍ ହୋଇଥାଏ। ଯେତେବେଳେ କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତି କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ର ସ୍ପୋର ଗୁଡ଼ାକୁ ଖାଦ୍ୟରେ ଖାଇ ଦେଇଥାଏ ସେତେବେଳେ ସେ ସ୍ପୋର ଗୁଡ଼ାକ କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ର ସ୍ପୋର ଗୁଡ଼ାକ ବଢ଼ିଥାନ୍ତି ଏବଂ ଟକ୍ସିନ୍ ସିକ୍ରେସନ୍ କରିଥାନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ବ୍ୟକ୍ତିକୁ ଉଣ୍ଡ ବଟୁଲିଜମ୍ ହୋଇଥାଏ। ଓକେ, ଆମେ ସାଧାରଣତଃ ବ୍ୟକ୍ତିର ଫେସେସ୍ ବା ଟକ୍ସିନ୍ ଖାଦ୍ୟରେ ଯେଉଁ ଟକ୍ସିନ୍ ରହିଥାଏ ସେଥିରୁ ଆମେ ଗ୍ରାମ୍ ପଜିଟିଭ୍ ବ୍ୟାସିଲସ୍ ବା କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍କୁ ଜାଣିପାରିଥାଉ। ଓକେ, ତ ଏହା ଲାବୋରେଟୋରୀ ଟେଷ୍ଟରେ ଜଣାପଡ଼ିଥାଏ। ଯେତେବେଳେ ପେସେଣ୍ଟର ଫେସେସ୍ ନେଇକି ଆମେ ଟେଷ୍ଟ କରିଥାଉ କିମ୍ବା କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ଟକ୍ସିନ୍ ଯେଉଁ ଫୁଡ଼୍ ରହିଥାଏ ସେଇ ଫୁଡ଼୍କୁ ନେଇଥାଏ, ସେତେବେଳେ ଟେଷ୍ଟ ଦ୍ୱାରା କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ ବା ଯେଉଁଟା ଗ୍ରାମ୍ ପଜିଟିଭ୍ ବ୍ୟାସିଲସ୍ଟାକୁ ଜାଣି ହୋଇଥାଏ। ଏବଂ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ବ୍ୟକ୍ତିକି କ୍ଲୋଷ୍ଟ୍ରିଡ଼ିୟମ୍ ବଟୁଲିଜମ୍ର ଆକ୍ରାନ୍ତ ହୋଇଥାଏ ସେତେବେଳେ ଆମେ ତାକୁ ଆଣ୍ଟି ବଟୁଲିଜମ୍ ସିରମ୍ ଦେଇଥାଉ। ଓକେ, ଆଉ କିଛି ସପୋର୍ଟିଭ୍ ଥେରାପି ବା ସାଇକୋଥେରାପି ଆମେ ତାକୁ ଦେଇଥାଉ, କାହିଁକିନା ସପୋର୍ଟିଭ୍ ଥେରାପି ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୁଏ ନା ରେସ୍ପିରେସନ୍ ତା'ର ଠିକ୍ରେ ମେଣ୍ଟେନ୍ ହୋଇପାରେ। ଓକେ, then come to the Clostridium difficile. Clostridium difficile is also be identify the faces of a newborn infant in the year 1935. तो 1935 रे कौन हला ना न्यूबॉर्न इन्फांट फेसेसरू क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल को आइसोलेट करी आमे जानिथिलु। काहेकि एटा डिफिसिल कहते व्हाई दैट नेम इज द क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल बिकॉज इट इज वेरी डिफिकल्ट टू आइसोलेट द isolate the bacillus, and it is also a gram positive bacillus because it contains the thick glycopeptide layer, and also it is oval shape and terminal spores because many spores are present near the end of the bacteria. It is a non-hemolytic because it has not ability to break down of the RBC, and it has the saccharolytic, that means it has ability to break down the sugar molecules, and it has the lack of strength to break down of the protein to the amino acids, so that it has a weakly proteolytic power. That means it has a lack of strength to break down of the protein into the amino acid and polypeptides, and it has a saccharolytic property, that means it has ability to break down the sugar, and it has a non-hemolytics, that is not ability to destroy the RB cells. Okay, and Clostridium difficile causes the antibiotic associated pseudomembranous colitis. Some persons takes the antibiotics for cure of the disease, but in the hospital stay when take the antibiotic, that causes the serious condition to patient, because Clostridium difficile grows in the intestinal wall and release toxin at that intestinal tissue.
So these toxins attack the lining of the intestine and causes pseudomembranes collites. सो जो कौन हुए ना व्यक्ति कौन से आंटी जो व्यक्ति कौन है हॉस्पिटल रही है तार डिजीज को भल पाई से बहुत गुटे आंटीबायोटिक खाई थाए से आंटीबायोटिक खाइला समय कौन है ना क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल ग्रो हो जाए कौन सी कारणवश ग्रो हो जाए कंट्रोल करी हुए से बहुत गुटे टॉक्सिन बाहर जहाँकि इंटेस्टाइनल टिश्यू आब्जर्व हो जाए इंटेस्टाइनल लाइनिंगटा कौन हुए क्षत हो जाए से कौन होता है ना से सीडोमेम्ब्रान्स कोलाइट्स होता है ओके एंटीबायोटिक साधारणतः आम खाई आम्पिसिलिन टेट्रासाइक्लिन क्लोराम्फेनिकल पेंसिल व्हेन दिस एंटीबायोटिक गिवन टू द पेशेंट इट सप्रेस द ड्रग सेंसिटिव फ्लोरा the bacteria or microorganism has inability to tolerate the adverse effect of medications. Okay, when the person take antibiotics such as ampicillin, tetracycline, chloramphenicol, at that time what happen? The bacteria or a microorganism has inability to tolerate the adverse effect of medications. So जो व्यक्ति कौन हुए ये एंटीबायोटिक को नहीं थाए से हमारे ड्रग सेंसिटिव फ्लोराटा को सप्रेस करे जोटा कि बैक्टेरिया गुड़ाक जो आम मेडिकेशन एडवर्स इफेक्ट को टॉलरेट कर पारे से जहाँफल कि बैक्टेरिया गुड़ा ग्रो हो गले से आम एंटीबायोटिक जोटा खाऊले सेटा को कौन हुए ना ड्रग सेंसिटिव फ्लोरा को सप्रेस करे आउ क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल को मल्टीप्लिकेशन को मध्य सप्रेस करे एंटरटॉक्सिन प्रोडक्शन आउ साइटोकिन प्रोडक्शन मध्य सप्रेस करे ओके से जो क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल जो एक्सट्रोटॉक्सिन साइटोटॉक्सिन जो रिलीज होता ताकू मध्य सप्रेस करे किंतु सप्रेस कले मध्य भी किसी समय कौन हम आंटीबायोटिक खाइबा द्वारा कौन हुए ना इंटेस्टाइनल वाल क्षत होता है कहीं क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल आंटीबायोटिक प्रभाव को मानती ना एवं धीरे धीरे से ग्रो होता तेणु से इंटेस्टाइनल वाल सीडोमेम्ब्रान्स कोलाइट्स क्रिएट होता है आम एलिसा जो आम कही एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोजर्मेंट एसे द्वारा कौन हुए ना फिशेस जो टॉक्सिन रही क्लोस्ट्रिडियम डिफिसिल ताकू आम जानीपारी था टेस्ट द्वारा लैबोरेटरी टेस्ट द्वारा एवं यार टॉक्सिनिसिटी पैथोजेनिक पावर जो रही है रोग कर शक्ति जो माइक्रोजन रही है ताकू जानी होता है ओके थैंक यू।